Siapa yang berada di sana? Kamu mau lagi kah? Amin. Ada feedback ya? Tidak cukup. Mau lagi tambah berapa hari? Amin. Tapi lah kita pergi ke gunung, perlulah turun ke gunung. Amin. So inilah reality. Yang penting tuh apa yang harus kita lakukan selepas skema ya GP24. Tapi yang pasti ini satu permulaan ya daripada Tuhan untuk kita bergerak bersama-sama. Dan hari ini saya akan membuat satu kesimpulan ya untuk apa yang kita pelajari, apa yang harus kita lakukan dan bagaimana kita boleh praktikkan dalam kehidupan kita pelajaran-pelajaran daripada GP24. Tindakan seterusnya. Amin. Dan saya ada satu firman Tuhan daripada Matius ayat 9, bab 9 ayat 37 sampai 38. Mari kita berdiri dan baca bersama-sama ya. Haleluya. Sedia? Oke, 1, 2, 3. Maka katanya Yesus kepada murid-muridnya, tuaian memang banyak tetapi pekerja sedikit. Karena itu mintalah kepada Tuhan yang empunya tuaian supaya mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu agar Tuhan berfirmanlah kepada kami melalui saya ya Tuhan, hamba-Mu, pakailah hamba-Mu untuk mengatakan firman-Mu secara efektif. Dan pada hari ini Tuhan kami ingin menerima firman-Mu dan mengimbas kembali apa yang harus kami lakukan, bagaimana kami boleh praktikkan apa yang kami pelajari di GP24. Dalam nama Yesus kami katakan amin, amin, haleluya. Saudara-saudari, ya kalau kita lihat apa yang dikatakan dari Matius ayat 9. Tuhan mengatakan sebenarnya telah banyak tuaian yang kita boleh nampak. Ya banyak yang padang itu telah menguning. Tapi sebenarnya pekerja itu sikit saja. Sikit saja. Dan Tuhan sebenarnya rindukan pekerja. Amin. Dijadikan penuai. Oleh itu kita anggarkan GP20. Generasi penuaian. Generasi penuai untuk tema kita. Karena ini kerinduan Tuhan untuk melihat semua orang menjadi pekerja-pekerja Tuhan. Dan saya akan imbas kembali sedikit sebanyak. Kenapa? Apakah sebenarnya yang Tuhan ingin membina dalam kehidupan kita sebagai pekerja yang dapat melakukan pekerjaan Tuhan? Apakah sebenarnya? Dan Tuhan memberikan saya satu perkataan, yaitu sparrow. Kamu tahu apa sparrow? Bukan burung tuh sparrow ya. Sebenarnya sparrow adalah dalam perkataan Latin yang bermaksud pengharapan. Ya itulah kita punya pengharapan ya. Hope sparrow. Nah, harap hop lah. Hop. Bukan lompat-lompatnya. Hope ada pengharapan ya. Pekerja-pekerja atau gereja yang kita ingin lakukan adalah gereja yang membawa harapan ke dunia ini. Ada amin di sini? Maksudnya semua yang ada di sini adalah pekerjaan Tuhan. Maksudnya seperti kita dengar daripada perkongsian tadi, kesaksian daripada Sister Claudia kan? Claudia dia dibina melalui kehidupan dia supaya dia dapat memberi satu pengharapan kepada orang yang ada bersama dengan dia. Amin. Dia mungkin pada hari ini dia masih dalam proses dibina, proses untuk melangkah ke dalam cabaran. Tapi cabaran itu adalah kebaikan untuk dia, supaya dia dapat memberikan pengharapan yang sangat diperlukan di dunia ini. Inilah yang kita inginkan. Apabila seorang melihat Anda, apa yang mereka ingin tahu? Kenapa saudara ini penuh dengan harapan? Walaupun kerjanya susah, tapi dia selalu senyum saja. Apa yang beda dalam kehidupan dia? Kenapa orang ini berlainan?
Kalau orang dengki, orang marah sama dia, dia masih senyum. Dan rasa ada sesuatu yang berbeza. Inilah orang akan tanya. Inilah yang sebenarnya Tuhan ingin membina. Harapan. Karena Yesus membawa harapan ke dunia ini. Yesus mati, semua orang takut. Semua orang terlupa. Apa nih? Apa pengajaran Yesus? Hilang. Tapi bila dia bangkit, semua orang penuh dengan harapan. Oleh itu, Yesus adalah harapan untuk kita. Dan apabila Yesus berada di dalam kehidupan kita, kita mempunyai harapan juga ke dalam kehidupan kita. Dan apa yang kita lakukan adalah membawa itu harapan. Mengatakan, walaupun kamu berada pada hari ini dalam situasi ini, tapi lihat, Yesus bangkit, kamu juga dapat bangkit bersama dengan dia. Amin. Dalam pengemulan harian, mungkin dalam badan kita, mungkin sakit itu hari saya berkhotbah. Sebelum saya berkhotbah, semua orang lihat saya macam ni. Tanyalah saya, kenapa pastor jalan sebegitu? Sebenarnya saya rasa muda kan, saya mau exercise kan. Sebelum pergi ke kemah, saya mau exercise. Macam orang muda lah, tapi umur dah tua, Enjin rasa muda, tapi kereta sudah berkarat, ya. Lalu terseliuk kaki, sangat sakit. Sampai good things masih boleh memandu. Sampai ke sana juga masa itu mau jadi bagus, tapi terpaksa lari sekejap, kena lagi 2 kali. Oleh itu saya sangat sakit. Tapi pada malam itu terus hilang kesakitan. Sampai saya boleh bergerak di pentas. Mujizat itu berlaku. Amin. Ini satu pengharapan yang Tuhan ingin katakan kepada kita. Apabila kita berada, musim. Apabila, itulah menari lagi. Apabila kita berada dalam Tuhan. Walaupun dalam keadaan pada hari ini, mungkin sekarang kita rasa susah. Kita rasa dalam pergumulan, kita rasa sesuatu. Tapi harapan Tuhan masih ada. Itulah yang Tuhan ingin katakan. Oleh itu Tuhan ingin membina saudara-saudari, satu harapan di dalam kehidupan kita. Satu pekerjaan di dalam kehidupan kita. Sebagai pekerja Tuhan yang membawa ini. Nah, harapan ini untuk semua orang di dunia. Mereka akan mengikut Yesus karena mereka inginkan apa yang mereka tidak ada di dalam kehidupan. Dan melalui kehidupan mula yang membawa perbezaan. Yang akan mengubahkan keadaan. Bukan saja di dalam kehidupan kamu. Kalau kamu ada harapan, keadaan kamu akan diubah. Kemenangan akan datang. Tapi Tuhan mau lebih daripada itu. Supaya apa yang dicurahkan dalam kehidupan kita mengalir kepada orang. Dan mereka akan rasa, wah, mujizat ini dapat terjadi juga dalam kehidupan mereka. Amin. Olehlah itu Tuhan inginkan. Dan pada hari ini saya ingin kesimpulkan keempat ya pelajaran yang kita dengar daripada hari tersebut. Pertama adalah daripada Pastor Dennis, ya, Pastor Dennis, ada gambarnya. Ini firman yang menyampaikan kepada kita dalam satu penuaian, satu pekerjaan, terdahulu ada benih. Benih itu adalah firman Tuhan yang hidup. Yang telah terjatuh ke dalam kehidupan kita. Melalui benih itu, kita diubahkan. Kita menjadi orang yang baru. Kita ditransformasikan. Katakan orang sebelah kiri dan kanan. Kamu ditransformasikan melalui benih Tuhan itu. Maksudnya apa nih? Ada 4 perkara yang saya pick up dalam apa yang dikotbahkan. Satu adalah firman Tuhan mesti bekerja dalam hidup kita supaya kita diubahkan. Wow, firman Tuhan itu bukan firman yang mati. Kadang-kadang kita rasa firman Tuhan itu suatu yang kita bacakan dan itu sahaja. Tetapi ada kuasanya kalau kita taat kepada dia. Banyak kali
Orang tidak taat pada firman, mereka baca sahaja. Oh, tentang Yesus mengatakan ini, Yesus mengajarkan sesuatu. Tapi apabila kita tidak taat pada firman Tuhan, tidak ada transformasi yang berlaku. Tuhan ingin satu yang bekerja di dalam kehidupan kita. Dan melalui cara inilah kita taat kepada firman, beriman kepada firman, dan bersedia untuk melihat mujizat itu terjadi di dalam kehidupan kita. Tuhan tidak pernah menghentikan mujizat terjadi. Kamu tahukah? Sebenarnya Yesus datang untuk menunjuk kepada kita, mujizat itu masih relevan kepada masyarakat, kepada kita. Kerana dia tahu manusia tidak dapat melakukan perkara yang luar biasa hanya melalui Tuhan. Dan itulah pada hari itulah kita harus mempunyai iman. Kerana iman itu hanya dapat what you call please, ya, menyenangkan Tuhan. Tanpa iman tidak dapat menyenangkan Tuhan. Kerana kita tidak percaya pada Tuhan dan tidak mempunyai harapan dalam Tuhan. Tapi mereka yang mempunyai iman dapat melihat mujizat yang terjadi dalam kehidupan kita. Oke, ketiga adalah membaca firman Tuhan supaya menemui Yesus. Amin. Apabila kita membaca firman Tuhan, tujuannya adalah supaya kita kenal. Oh, kenal Tuhan. Kenapa kita perlu kenal Tuhan? Kerana tanpa mengenal Tuhan, kita tidak akan tahu siapa Tuhan. Tapi apabila kita bacakan firman Tuhan seperti walaupun di dalam perjanjian lama, ya, saya selalu baca firman Tuhan. Perjanjian lama itu sangat juga relevan untuk kita mengenal siapa Tuhan. Kenapa Yesus? Adakah Yesus berada di sana? Ya, sebenarnya Yesus berada di dalam setiap muka firman Tuhan. Oleh itu Tuhan ini memperkenalkan Yesus kepada kita. Kenapa Tuhan ingin memperkenalkan Yesus kepada kita? Kerana dia ingin kita serupa sesama Yesus. Amin. Apabila kita lihat pada orang di sebelah kita, lama aku kenal kamu, tapi rupanya macam syaitan. Hairan kan? Walaupun orang Kristian kan? Kenapa? Kerana tidak taat pada firman, tidak pernah baca firman Tuhan tentang siapa Yesus, tidak mengenal Tuhan. Apabila kita mengenal Tuhan, kita akan rasa, wah, perbuatan ini salah. Ini dosa, aku tak mau buat. Kadang-kadang saya memandu di jalan raya. Wah, memang ganas dah. Jalan di Kuching. Tahu kamu? Kadang-kadang ada orang, kita highway kan, kita mau limpaskan, pecut kereta 100, depan 30. Tak boleh tahan aku. Masa itulah. Mak limpas, tapi memang slow dia. Depan pun ada slow-slow. Aduh, siapa tuh di depan? Bolehlah pecut sikit. Masa tu haruslah tengok firman Tuhan apa yang katakan oleh Yesus, ya. Masa tu ditegur Tuhan. Belajarlah bersabar. Pergilah sabar. Inilah yang Tuhan ingin lakukan dalam kehidupan kita. Supaya walaupun tidak ada orang lihat pada masa itu, walaupun kita rasa kita macam boleh menjadi maharaja lela, tapi ingat kita mempunyai Tuhan di dalam kehidupan, betul? Oleh itu Tuhan yang ingin kita menjadi serupa dengan Yesus. Apa yang Yesus akan lakukan pada masa Yesus driving? Pernah pikirkah? Apa Yesus driving, ya? Tak ada pun Pastor Daniel Yesus kata driving. Ada Yesus driving apa tuh? Donkey, kedil. Sorry. Aku selalu terkeliru dengan ni. Donkey lah keledai. Ya. Yesus menunggang donkey itu dengan lemah lembut. Inilah kita harus memandu dengan lemah lembut juga, ya. Inilah yang ingin kita lakukan.
Ya, walaupun tak ada orang lihat. Amin. Kita taat kepada firman tanpa mengira musim. Musim yang bagus, senanglah kita taat pada firman. Kalau orang bertemu nama kita, kita katakan, oh syukur pada Tuhan. Amin, haleluya. Musim itu, ya senang kan? Kalau musim susah, bolehkah kita katakan dengan muka yang senyum? Amin, haleluya, saya dalam pergumulan, haleluya. Dapatkah? Dapatkah? Tapi firman Tuhan ingin kita taat kepada dia seperti Yesus. Walaupun dia tahu ada cabaran di depan dia, dia masih dapat berdoa, Bapa, saya akan lakukan. Tapi biarlah kalau ini yang dapat anda alihkan, biarlah dialihkan. Tapi kalau tidak dapat, saya akan lakukan juga. Dengan bersyukur, dengan kesabaran. Setiap musim, amin. Boleh kita katakan kepada orang sebelah kita, setiap musim kita harus taat kepada Tuhan. Kalau tidak, kita adalah Kristen yang mengikut musim. Kalau musim bagus, kita senyum. Kalau musim tidak bagus, kita menjadi betik. Betik kah? Papaya. Betik. Muka betik ya. Betik kah? Betul. Papaya tu. Ya, kerana Tuhan ingin satu harapan yang terjadi dalam kehidupan. Apabila kita, walaupun susah, ya tahu. Bukan setiap musim kita dalam musim berbunga. Ada juga musim luruh, ada juga musim dingin. Tapi jangan lupa, orang di sebelah kita, mungkin keluarga kita, mungkin kawan-kawan kita, mungkin juga musuh kita melihat. Adakah ini orang Kristen yang benar? Betul? Saya tahu keadaan dia. Adakah dia akan memberi kasih juga? Amin. Inilah yang Tuhan ingin katakan. Apabila kita melakukan apa yang Tuhan inginkan, Tuhan juga dapat bekerja ke dalam kehidupan kita. Amin. Oke, next slide. Refleksi pertumbuhan secara pribadi. Apakah yang saya harus ingat? Ya, reflect sedikitlah. Adakah saya masih merasakan perubahan dalam hidup saya selepas percaya kepada Tuhan? Ada satu transformasi masih berlaku. Ada saya regresif, mungkin maksudnya regres, berundur. Maksudnya saya tidak kisah sudah. Dah tahu Tuhan, dah kenal Tuhan, dah diselamatkan Tuhan. Tapi secara keseluruhannya saya tak kisah sudah. Adalah dosa-dosa lah, kan saya telah diselamatkan, kan dosa itu tidak penting. Adakah itu satu yang terjadi dalam kehidupan, atau kita merasakan perubahan di dalam kehidupan setiap hari? Oh ya Tuhan, saya diubahkan melalui GP24. Inilah yang kita ingin refleks dalam pertumbuhan kita. Bilakah mujizat itu nyata dalam hidup saya? Dan adakah saya masih menunggu? Adakah itu mujizat? Apa yang terjadi kalau kita berharap, berdoa untuk mujizat? Oh Tuhan, saya ingin suatu yang berlaku kerana saya dalam musim ini terlalu lama. Adakah kita masih mengharapkan mujizat itu? Dan walaupun dalam keadaan itu, adakah kita terus percaya pada Tuhan? Semasa membaca firman Tuhan, adakah saya melihat tujuan dan rencana Tuhan? Ya, apa tujuan saya membaca firman Tuhan? Adakah ini menyatakan suatu untuk kehidupan saya? Ini refleksi ya. Kerana benih Tuhan itu yang terjatuh di dalam kehidupan kita harus bertumbuh. Dia tidak dapat kekal menjadi benih selama-lamanya. Pada masa dia menjadi benih selama-lamanya, maksudnya kita tidak lagi bertumbuh. Tapi rencana Tuhan adalah untuk kita dibangunkan. Dan apa tujuan Tuhan untuk kita? Haruslah kita tanya, haruslah kita cari. Ya, dan haruslah kita mempunyai suatu visi. Seperti yang saya katakan,
Kalau Tuhan memanggil kita untuk menjadi pekerja dia, dan bagaimana Tuhan membawa kita ke dalam cabaran yang kita lalui, dan kita akan tahu, oh Tuhan, inilah tujuan kamu dalam kehidupan saya. Dan saya ingin teruskan. Amin. Ya, refleksi. Adakah saya masih teguh dan gigih mentaati firman setiap masa, ya, setiap musim. Inilah sedikit sebanyak yang dapat kita refleksikan, dan apa yang kita harus akan lakukan adalah menggunakan cara ini, ya. Kalau kamu mencatat nota atau take photo of this, then kita akan buat satu introspeksi dalam kehidupan kita. Lepas tu kita dapat buat cara ini. Next slide. Apa yang saya katakan, daki. Katakan orang sebelah kiri dan kanan. Daki. Mendaki gunung. Youth, kalau kita mau mendaki gunung, ya, inilah cara kita mendaki, ya. Daki. Bukan itu yang hitam-hitam tu, Itu juga daki, tapi bukan ini, ya, daki. Ya, ini daki, mendaki gunung, oke? Apakah persepsi yang Anda ingin drop, ya, Anda letakkan? Tadi kita dengar tentang firman Tuhan, ya, benih itu. So apa yang harus kita drop, keluarkan persepsi yang kita harus keluarkan dalam kehidupan kita tentang firman Tuhan. Oke? Apa tuh? Daki. Add, tambah. Apa yang kamu tambah dalam sifat? Dalam perbuatan tabiat kita. Mungkin tentang firman Tuhan. Mungkin hari ini kita katakan, oh saya mau ikut Pastor Daniel. Baca firman Tuhan di toilet. Ya, tambahkan, ya. Di-add. Nah, apakah yang kita harus kekalkan? Apa yang telah terjadi? Kita harus kekalkan di dalam kehidupan kita. Jangan lupa. Jangan drop dia. Mesti kekal, ya. Kita letakkan. Dan improve, apa yang kita ingin tambah baik. Kekal dan ingin kita tambahkan baik lagi. Oke? Ya harus kita lakukan, karena apabila kita lakukan ini, daki, kita akan mendapatkan sesuatu dalam kehidupan kita. Amin? Bolehkah saya coba kamu hari ini untuk lakukan? Karena kita kesuntukan masa. Sebenarnya saya mau kita lakukan di kumpulan, tapi memang ada 4 pelajaran, ya, saya kesimpulkan, ya. Oke, harus teruskan. Yang kedua, ya, daripada Pastor Moses pada hari itu adalah tentang penabur, ya. Karena Tuhan itu, apabila Tuhan meletakkan benih ke dalam kehidupan kita, Tuhan juga membolehkan kita membuat pilihan. Karena Tuhan bukan, ya, kadang-kadang kita katakan, kenapa Tuhan tidak campur tangan dalam kehidupan saya? Karena Tuhan adalah Tuhan Maha Kasih. Kalau Tuhan selalu campur tangan dalam kehidupan kita, Dia tidak akan memberikan kita pilihan. Maksudnya, pada suatu hari kita akan rasa, apa nih, macam bapak atau ibu bapak, kenapa selalu tegur saya nih? Kan, anak-anak muda, pernah gak kamu komplain? Kenapa saya keluar sampai pukul 12, mereka tegur saya. Kenapa? Tak ada bagi saya pilihan, betul? Betul, kita tegur pada ibu bapak. Apa kamu macam helikopter? Sama saya pagi sini kamu akan tegur. Tuhan tahu ini bukan yang Dia inginkan. Anak-anak yang macam robot. Tapi Tuhan ingin kita ada pilihan, kasih itu. Kasih. Because God trusts you. Tuhan percaya kepada kamu. Oleh itu, Dia hanya dapat memberitakan kepada kita, kasihnya begitu besar. Adakah kita ingin terima? Dan kalau kita ingin terima, ya, saya akan membuat pilihan yang betul. Inilah yang Tuhan ingin katakan. Buat pilihan yang betul. Dan Tuhan menaburkan siapa? Roh Kudus kepada kita. Roh Kudus adalah penolong kita di dalam kehidupan kita. Anda diberi pilihan, hanya satu yang menuju kepada kehidupan. Di dalam Kristus, serupa dengan Kristus, bagi Kristus. Amin. Ini yang di Yohanes 14. Kita adalah
Kalau kita hidup mesti dalam Kristus. Dan supaya kita serupa muka Kristus. Ya. Susah nih. Sakoba nih susah kalau kita lihat. Wah, jangan lihat saya muka Kristus ya. Serupa. Tapi kita harus mempunyai karakter seperti Tuhan yang kita sembah. Dan supaya kita hidup bagi Kristus Yesus. Amin. Inilah yang kerja Tuhan, pekerjaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Dan ketiga, berakal dalam iman dan kasih di dalam kehidupan kita. Dan keempat, Yesus harus semakin besar dan saya harus semakin kecil. So, kesimpulannya untuk tajuk ini, Tuhan yang menabur ke dalam kehidupan kita supaya kita serupa sesama anaknya, Yesus Kristus. Dan apabila kita memegahkan diri kita, apabila kita menyembah kita diri sendiri, itulah kita menjadi besar, Kristus menjadi kecil. Ya, baru-baru ini siapa ada lihat opening ceremony for Olympic? Ya, banyak perkara yang berlaku. Ada orang komen sini, komen sana. Ya, tapi ini adalah roh yang kita katakan roh dunia ini yang hanya memegahkan diri kita sendiri, memegahkan seseorang. Sudah mereka terlupa apa Tuhan melakukan, apa Kristus melakukan, sampai mereka mengatakan, biarlah aku lakukan, biarlah aku menjadi Tuhan sendiri. Ya, inilah roh yang terjadi di dunia ini. Roh yang kita katakan persendirian. I'm right, you are also right. Kita semua right, tak ada orang wrong. Kita jadilah Tuhan, ya. Tapi Tuhan ingin kita taat kepada Dia. Oleh itu, kehidupan kita harus memegahkan kepada Tuhan Yesus. Dan when we give all our rights to God, apabila kita memberi semua hak kepada Tuhan, Tuhan selalu mengembalikan apa yang lebih bagus kepada kehidupan kita. Amin. Ini yang terjadi. So, untuk kita, Tuhan yang menabur kepada kita supaya kita berakal, supaya kita mempunyai keupayaan melakukan pekerjaan Dia. Oke, poinnya refleksi. Apa poin yang refleksi? Refleksi untuk dalam pertumbuhan secara pribadi. Apakah faktor yang saya pertimbangkan bila membuat pilihan? Apakah itu yang saya pertimbangkan? Adakah saya mempertimbangkan sesuatu? Contohnya dalam memilih pelajaran, ya, atau memilih pekerjaan bagi orang yang kita sudah bekerja. Apakah faktor yang mempertimbangkan dalam kehidupan saya? Adakah gaji itu? Adakah kawan-kawan? Adakah kemuliaan Tuhan yang saya ingin pertimbangkan? Amin. Saya tidak, jangan salah faham saya. Gaji itu oke. Tapi kalau kita ada dua gaji, ya satu gaji mungkin ada tawaran ya, gaji besar, tapi haruslah kita kompromikan prinsip integrasi kita. Mungkin ini bukan pertimbangan yang harus kita ambil, bukan keputusan yang harus kita pilih. Ya, walaupun gaji kecil, tapi saya akan lakukan untuk Tuhan, ini pekerjaan yang benar. Pada masa itu kita mengatakan, Tuhan saya utamakan kamu untuk membuat pilihan. Tuhan akan memberkati. Ini juga dalam pilihan pasangan ya. Nah, siapa yang masih single ya? Mungkin hari ini kita ada khusus single untuk membuat pilihan yang baik ya. Apa yang harus kita pertimbangkan tentang seorang yang kita mungkin ingin cari sebagai suami atau istri. Oke. Next, apakah pilihan untuk itu? Adakah pilihan itu cenderung kepada keinginan Tuhan ya? Samalah. Pernahkah saya mengutamakan Tuhan daripada mengutamakan diri sendiri? Dan nyatakan pengalaman Anda apabila
mengutamakan Tuhan terlebih dahulu. Ya. So ini yang kita boleh ambil dan reflect dalam kehidupan, dan kita akan buat lagi daki, ya, daki. Katakan kepada orang, daki. Harus buat daki, ya. Harus daki. Harus mendaki. Apa yang harus saya drop? Apa yang harus saya tambahkan? Apa harus saya kekalkan, dan apa yang harus saya improve dalam kehidupan saya melalui salah ini, melalui refleksi introspektif ini, dan supaya saya dapat menuju ke dalam rencana Tuhan. Oke, keempat ini ketiga ini kairos, musim, masa, kairos, ya. Inilah. Oke. Tuhan kepunyaanmu. Oke. So, apa yang dipelajari tentang musim ini? Sebenarnya musim Tuhan membawa kita. Saya ada memberitakan kepada kita, ada musim krono, ya. Krono seperti masa, dan ada musim kairos. Karena musim yang krono itu kita tidak, apabila kita lepaskan, kita tidak dapat kembali. Seperti masa kita muda, masa kita tua, masa kita berkawin, masa kita bujang, ya, kamu tidak boleh kembalikan. Saya lepas kawin, saya tidak boleh katakan saya mau bujang lagi, kan? Ini bukan kerinduan saya, oke? Ya, tapi masa itu tetap jalan, ya, kita harus tahu. Oleh itu Tuhan ingin kita ketahui masa kita sekarang. Apa yang harus kita lakukan orang muda? Senang saja, masa kamu muda, kamu harus ambil visi daripada Tuhan. Apa yang Tuhan saya visi yang kamu mimpi, bukan mimpi, visi yang kamu ingin tujukan untuk Tuhan. Amin. Apa pekerjaan yang kamu rasa? Oh Tuhan, saya rasa saya boring lah. Tak tahu mana ketujuh saya. Lepas kerja, lepas belajar, pergi kerja, pergi cari pasangan, kawin, beranak, mati, itu saja. Oh itu bukan visi Tuhan untuk kamu. Amin. Ada lebih lagi daripada kehidupan yang Tuhan inginkan. Yang lebih, Tuhan ingin membina kehidupan kamu. Menjadi seorang yang memberi harapan, itu visi Tuhan. Supaya kamu dapat berada di pangkat yang tinggi. Ini visi Tuhan. Supaya kemuliaan Tuhan, rencana Tuhan yang telah terjadi akan dicurahkan kepada orang yang Anda berhadapi. Mungkin di rumah panjang kamu, kalau kamu ada di rumah panjang. Tempat pekerjaan kamu. Mana-mana kamu berada. Itulah rencana Tuhan. Mungkin kamu bukan saja bekerja, tapi mungkin kamu akan dibawa ke tempat di mana kamu akan menubuh gereja. Menjadi orang kunci. Membawa orang kenal Tuhan. Wow, inilah visi. Tapi dalam perjalanan ke dalam visi ini, Tuhan akan melakukan sesuatu. Karena semua musim ada, ingat, musim ini akan berubah. Tidak akan stay the same. Tapi bila kamu berada di dalam satu musim, ada masanya kamu harus ambil peluang yang diberi oleh Tuhan. Masa itulah masa kairos. Amin. So apa yang kita belajar? Harus menjaga masa kita, karena jika masa berlalu, ya tidak akan kembali lagi. Tanpa tujuan visi, kita akan menjadi mangsa kepada keadaan. Betul? Kalau saya seorang pelajar, dapat exam, oh mungkin tidak bagus. Karena exam itu cabaran bagi kita. Tapi kita ada visi, walaupun tidak bagus, kita katakan, Tuhan saya tahu ada rencana kamu. Saya akan berusaha lebih gigih lagi. Saya ada harapan untuk melakukan terbaik. Kamu carilah muka Tuhan. Nah inilah yang berbeza. Kamu tidak akan putus asa. Oh Tuhan, seperti dahulu saya pernah gagal juga. Kalau saya tidak ada visi, ada harapan, oke, ini akan memberi saya peluang yang kedua untuk melakukan lebih baik. Saya akan gagal, saya give up. Oh ya, ini bukan pelajaran untuk saya. Oh ini jadi lawyer ini susah. Siapa mau jadi lawyer? Selalu dengar pengumpulan orang saja.
Ya, inilah. Tapi apabila kita mempunyai visi, kita akan katakan, saya selalu, oke, kamu ada masalah, bawa kepada saya. Saya selesaikan dengan mujizat daripada Tuhan. Saya pernah berdoa untuk customer saya. Supaya sentuhan Tuhan datang kepada kehidupan mereka. Pergumulan, kesempitan keuangan. Kebanyakan orang datang untuk mencari wang. Mintalah advice daripada saya. Supaya mereka dapat keuntungan daripada satu transaksi. Saya berdoa untuk mereka. Baru-baru ini. Tak usahlah saya panjang lebar cakap. Tapi apabila saya berdoa, puji Tuhan, mujizat berlaku. Satu cun-cun ya orang kata. Cun-cun satu yang berlaku. Yang tak sangka, saya pun tak sangka ini akan berlaku. Tapi ini berlaku. Sampai benda itu di-approve oleh authority. Supaya mereka dapat continuekan transaksi itu. Puji Tuhan. Saya pun tak sangka. Wow. Tapi mujizat dapat berlaku melalui kehidupan. Oleh itu, customer saya tak pernah mau lari ke peguam lain. Mereka tahu, wah, saya bersama dengan peguam Daniel akan ada kebaikan, selalu untung. Ya, apa boleh buat? Tuhan bersama dengan kita, amin? Amin? Ini yang harus kita pantaukan dalam kehidupan kita. Kita menjadi berkat, kita mempunyai penyertaan Tuhan, kita akan membawa berkat Tuhan kemana-mana kita pergi. Yang Tuhan ingin kita bawa berkat dia. Supaya orang mengenal harapan, mengenal Tuhan melalui kehidupan kita. Oke, waktu Kairos adalah waktu Anda bertindak dalam visi Anda. Apabila kita beralih ke dalam musim, karena saya ada katakan, kita kadang-kadang ada musim panas, ada musim luruh, di mana kita walaupun kehidupan kita penuh dengan harapan. Kadang-kadang kita berada dalam keadaan di mana semua ini berubah. Kenapa saya dalam pergumulan? Kenapa ada masalah-masalah ini berlaku? Ya, ini berlaku kerana dia ada peralihan masa, peralihan musim. Dalam peralihan musim, Tuhan ingin memutuskan, potongkan apa yang bukan dalam apa yang telah ada dalam kehidupan kita yang mungkin menjadi satu dosa, akan melibatkan kita ke dalam dosa. Tuhan ingin putuskan. Oleh itu, kita bergerak ke musim itu. Dan masa kita dalam musim itu, masa itulah kita dipotong. Disesuaikan oleh Tuhan. Mungkin kita kena langgar sini, langgar situ. Kecuaian berlaku. Sampai kita kenali, karakter kita. Biar saya miskin. Asalkan tidak miskin otak. Macam itulah. Amin. Itulah kita ketahui. Blessed dalam Matius ayat 5. Blessed are the poor in the spirit. Berkebahagiaan kepada orang yang miskin. Miskin? Berbahagia kepada orang yang miskin. Miskin. Miskin dalam kerohanian yang ingin kepada Tuhan. Inilah orang bahagia kerana mereka mencari Tuhan. Tuhan, apabila mereka mendapat keinginan untuk mencari Tuhan, berkat itu akan datang. Kebahagiaan itu akan datang. Amin. Inilah apabila kita berada dalam musim luruh. Dan ke dalam musim dingin. Apa kairosnya? Apa yang akan bergerakkan kita kepada musim luruh, kepada musim dingin? Masa kairos itu adalah masa kita tahu, Tuhan, saya harus serahkan semua. I give up, Lord. Saya menyerah. I give up. Saya kalah, Tuhan. Hanya kamu-lah. Perbuatlah apa yang kamu harus lakukan. Inilah masa dingin kamu. Masa kairos. Masa kamu kata, saya tak mampu lagi lah Tuhan. Biarlah. Masa itu yang paling cantik. Saya pernah berada dalam pengumuman. 3 bulan tak ada bisnis dalam company saya. Pening pala. Gimana harus bayar pekerja juga. Malu aku ada partner aku. Dia dapat bisnis, dia tanggunglah staff. Tapi saya rasa kecewa saya. Apa saya jadi lawyer? Kalau bandingkan dengan
kawan-kawan lawyer saya, wah bisnes mereka bertambah. Saya nih, wah dalam lama saya tak ada orang mencari saya. Saya pun dalam pergumulan. Tapi masa itu masa Kairos saya ambil masa untuk belajar dari firman Tuhan, berdoa. Daripada pergi mencari bisnes, saya balik rumah. Baca firman Tuhan, bersembah, menyembah Tuhan. Masa itulah Kairos saya. Lepas 3 bulan tuh, puji Tuhan, amin. Tahun tu yang lebih berbuah daripada tahun-tahun yang ke belakang. Inilah masa Tuhan. Bergerak saya ke musim yang baru. Musim bunga. Amin. Amin. Kita harus kenal apa musim dan masa Kairos Tuhan. Untuk kita, ini contoh kalau kita bacakan firman Tuhan di Yusuf, kita kan tahu masa-masa Kairos yang kita harus kenalkan di dalam kehidupan dia. Amin. Ambil petuahnya, apa yang Tuhan telah nyatakan. Semua watak di dalam firman Tuhan, kamu dapat lihat dengan jelas musim dia dan masa Kairosnya. Oleh itu, balik kembali kepada firman Tuhan. Kehidupan Nehemia, kehidupan Daud, kehidupan Saul juga, Raja Saul, ya. Kenapa dia tersilap? Belajar daripada itu. Tuhan ada banyak petua untuk kita bergerak dalam musim. Oke, next. Apa yang kita reflekskan, oke? Pernahkah Anda menerima visi? Ini pernah. Pernahkah saya menerima visi? Ada yang dah di sini sudah 10 tahun, 20 tahun nih. Dulu pernah. Pernah. Apa terjadi ya? Ya, apa terjadi ya? Harus kita tanya. Adakah musim yang Anda sekarang? Apakah musim kita hari ini? Mungkin kamu rasa, saya datang ke gereja lambat nih, saya dah tua. Apa guna saya kepada Tuhan? Apa yang boleh Tuhan pakaikan? Kamu jangan memperkecilkan pekerjaan Tuhan dalam kehidupan kamu. Tuhan dapat memakai kamu. Walaupun kamu berusia tua, Tuhan masih ada banyak rencana untuk kalian. Amin. Kita harus kenali musim. Walaupun saya tak boleh bergerak langsung, tapi Tuhan juga ada musim, ya. Mungkin untuk saya lah tak boleh exercise. Tapi saya boleh bercakap dengan lebih. Amin. Buat doa dengan lebih. Oke. Adakah Anda melangkah ke visi dan halangan? Halangan nih, apa yang menghalang kita tu ke visi? Oke, saya harus teruskan. Apakah waktu Kairos, ya? Inilah yang kita harus buat refleksi dalam kehidupan kita. Amin. Amin lah. Sorry ya, saya harus teruskan. Sebenarnya saya ambil satu topik cukup lah. Duduk kita bincangkan deep. Oke, lepas tu kita buat daki. Oke. Third one, fourth one. Sesi keempat adalah fase pengarah. Teruskan sesi keempat ya. Potensi kehidupan Anda, ya. Tadi kita dengar tentang benih, yaitu firman Tuhan. Lepas tu kita dengar tentang penabur, yaitu Tuhan yang menabur supaya kita membuat satu pilihan yang betul. Supaya Roh Kudus memimpin kita, supaya kita berakal, berkeupayaan. Lepas tu kita kenali musim, ya. Yang keempat adalah tentang tanah itu. Tanah itu, ya. Tanah adalah merupakan hati kita, kehidupan kita. Tuhan sebenarnya melihat kita berpotensi. Amin. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan, kamu sebenarnya berpotensi. Siapa kata kamu tidak berpotensi? Siapa kata kamu tidak berpotensi? Ibu bapa kamu? Ini selalu bodoh lah kamu. Adakah? Pernahkah? Gagal lagi. Lebih baik jadi buang sampah. Pernahkah? Saya pernah lah. Tapi itu dari iblis. Amin. Tuhan tak pernah mengatakan begitu, betul? Saya tak pernah melihat firman Tuhan mengalahkan seseorang. Tapi Tuhan membina orang. Tuhan melihat kita berpotensi, oleh itu dia
ciptakan kita. Semua komputer di dunia ini dicipta dengan potensinya masing-masing. Tidak orang menciptakan komputer dan untuk dibuang. Betul? Oleh itu sama juga. Bukan ibu bapak yang cipta kita ya. Kadang-kadang kita rasa, oh saya seorang bayi yang dilahir secara accident. Apa accident itu? Tidak dibayangkan oleh, tidak direncanakan. Oh terpaksa berkahwin. Macam itulah. Dah mengandung. Tapi jangan lupa, Tuhan telah mengenal kita sebelum kita lahir. Sebenarnya Tuhan yang telah ada ingatan, oh saya ingin Alex dilahirkan pada masa ini. Inilah masa untuk dia. Dicipta supaya dia melakukan potensi dia di dunia ini. Amin. Haruslah kita mempunyai pengetahuan ini, kebenaran ini. Jangan selalu dengar kepalsuan daripada iblis. Kamu tak berguna lah, kamu orang yang apa. Sampai kita kadang-kadang kita terasa, kenapa saya bawa banyak kesilapan dalam kehidupan saya. Ya, kita juga manusia membuat kesilapan, tapi haruslah kita melangkah. Kita improve. We have to continuously improve dalam kehidupan kita. Amin. Memperbaikikan kehidupan kita. Oke, apa yang kita ada perosaknya, perosak mengambil kesempatan ya, mengekatkan. Karena perosak itu macam pastor pengarah mengatakan, petani apabila mereka menaburkan benih, ada perosak yang melihat taburan benih itu. Karena burung itu perosak, dia akan tebang, ambil kan? Dia akan memerhatikan, oh petani dah ke kebun, dia ingin menaburkan benih itu makanan saya. Sama juga, hari ini Tuhan menaburkan kebenaran dalam kehidupan. Nanti iblis akan datang. Karena banyak iblis di sini juga. Kamu rasa tak ada iblis? Tempat ini suka-sukaan iblis. Kamu tahu gak? Orang yang berdosa saja datang ke gereja kan? Saya orang berdosa juga lah. Oke. Tapi memang ada banyak yang ingin mengambil kesempatan. Terutamanya iblis. Ya, dia tidak mau kebenaran itu jatuh ke dalam tanah yang bagus. Oleh itu, perosaknya, tanah yang baik akan memberikan pulangan yang baik. Biarlah kehidupan kita, biarlah hati kita menjadi tanah yang baik. Firman Tuhan mengatakan kamu adalah orang yang benar, kamu harus mempunyai pikiran positif tentang kehidupan kamu. Apabila kita meresapkan kebenaran itu, kamu akan berbuah kebaikan, ya. Kehidupan rohani yang sehat. Ya, Tuhan ingin kita mempunyai satu disiplin dalam kehidupan kita. Kehidupan. Oleh itu dalam firman Tuhan mengatakan, dia tidak memberikan kita roh ketakutan. Tuhan tak pernah memberikan roh ketakutan dalam kehidupan kita. Oh ada exam saya takut. Oh dalam kemalangan saya takut. Mak saya takut naik kapal pesawat. Kerana dia takut kapal terbang akan terjatuh. Itu bukan daripada roh Tuhan. Itu roh kejahatan. Amin. Oh saya takut melakukan pekerjaan Tuhan. Saya takut melayani. Kerana apabila saya lakukan orang akan kritik saya. Itu bukan daripada roh Tuhan. Roh Tuhan adalah roh kekuatan. Oh tak apa saya buat saja. Penuh dengan kekuatan Tuhan. Roh kasih saya lakukan kerana saya tahu Tuhan mengasihi saya harus juga mengasihi. Dan juga roh tata tertib, disiplin. Oleh itu kehidupan rohani yang sehat. Kita mesti mempunyai roh yang betul dalam kehidupan kita. Disiplin mentaati Tuhan, disiplin mengetahui siapa Yesus. Dan disiplin mengetahui rencana Tuhan dan teruskan dalam rencana Tuhan. Oke, setiap kita mempunyai rencana yang berharga. Untuk membangunkan rumah Tuhan. Ya kah? Setiap kita mempunyai rencana. Mungkin bahasa itu agak pelik ya. Setiap kita mempunyai rencana berharga. Betul kah saya letak tuh? Saya yang tulis lah. Tuhan mempunyai rencana untuk kita membangunkan rumah Dia. Maksudnya kita mempunyai karunia.
benda yang Anda lakukan, banyak yang juga saya tak dapat lakukan. Betul? Tuhan telah memberi karunia yang tertentu di dalam kehidupan Anda. Supaya kita dapat melayani atau membangunkan rumah dia, yaitu rumah Tuhan di sinilah. Amin. So Tuhan tidak mengingin, ini satu potensi yang kamu ada dan harus kamu develop atau dikembangkan. Saya tidak dapat menyanyi sejak sebagai praise and worship leader ya. Dah pernah aku coba. Coba lagi ya. Nanti kehilangan kamu semua. Ya. Oleh itu tak pernah aku ceburi dalam choir dan sebagainya. Tapi memanglah mungkin salah chord kah, sampai orang tak minta saya lagi. Tapi ini bukan karunia saya, tapi yang banyak antara kamu ada karunia sebegitu. Pemain musik, drum dan sebagainya. Lakukan, bawa diri Anda dalam karunia yang telah Tuhan berikan. Ada yang menjadi pemimpin, karunia kepimpinan di gereja ini. Amin. Ada yang karunia di berbeza macam loyalty. Apa tuh loyalty? Sangat-sangat taat. Ya, setia. Kalau hujan pun datang, ribut pun datang. Kalau gereja tebang habis pun datang. Nah, ini setiaannya. Betul, amin? Ada yang macam begitu. So ini karunia Anda. Pakailah, bawalah. Doa syafaat. Ini satu karunia. Ya. Bawalah gereja, binakan gereja ini. Kerana gereja ini adalah gereja Anda. Bukan pastor, pastor tak pernah ada gereja cop nama pastor ini. Bukan, saya hanya hamba Tuhan. Saya menggunakan karunia saya, kepimpinan dan juga menyampaikan firman Tuhan. Itu saja. Yang lain haruslah kalian binakan gereja ini. Amin. Katakan kepada orang kiri dan kanan kamu, kamulah gereja Tuhan. Tapi saya melihat potensi kalian nih lebih daripada itu. Kerana pada suatu hari Tuhan juga ingin kamu memimpin kumpulan kamu. Supaya kumpulan itu berkembang dan juga menjadi gereja juga. Amin. Inilah kepimpinannya yang Tuhan ingin kita lakukan. Jangan rasa kamu tidak berguna. Tuhan tidak pernah mengatakan begitu. Saya tak pernah mengatakan begitu. Tidak ada orang mengatakan begitu. Hanya iblis saja. Amin. So jangan percaya pada perkataan iblis. Dan kita akan ingin teruskan. Oke, dengan cepatnya. Refleksi ya. Menyatakan satu perosak yang sedang menyekat potensi Anda. Apa perosak itu? Apa itu menyekat saya? Mungkin cabaran mungkin? Apa itu? Adakah yang Anda mengalami pulangan yang baik dalam pertumbuhan Anda di dalam gereja? Oh, dah lama aku berada di gereja, kenapa? Tak ada pulangan nih. Ya, ada bunga-bunga kah? Mesti ada, amin. Lihatlah, katakan, oh, walaupun slow tapi steady. Bunga tu steady macam ASB ya. Slow but steady. Oke, apakah yang perlukan untuk Anda hidup dalam kerohanian yang sehat? Ya, apa yang saya perlukan hari ini? Hari ini untuk kerohanian. Apa tata tertib, apa disiplin yang saya perlukan? Mungkin disiplin berdoa. Oh, saya lama aku tak berdoa. Kamu tahukah kalau kamu berdoa, kamu sebenarnya connect with God. Connect with God. Kalau God ada power, kita harus connect. Kalau kita katakan, kenapa tak ada apa-apa berlaku dalam kehidupan? Kerana kamu kurang doa. Kalau kamu connect with God, itu elektrik kan, akan datang. Amin. Doa. Ini disiplinnya, tata tertib kerohanian. Nyatakan potensi yang berharga dalam diri dan Anda yang Anda ingin bangunkan untuk gereja. Apa potensi? Mungkin last question. Katakan, tanyalah orang di sebelah kiri kanan kamu. Apa kamu rasa potensi saya? Tanya mereka sebelah kiri dan kanan. Tanya. Apa kamu rasa potensi saya di gereja ini ya?
Ah? Bolehkah tanya? Coba tanya. Apakah potensi? Kamu rasa potensi saya? Kamu tak ada potensi. Jangan, itu bukan ini dari iblis tuh. Semua orang ada potensi ya. Saya rasa kamu berpotensi menjadi pengkhotbah. Amin. Siapa ini katakan, saya rasa dia berpotensi menjadi pengkhotbah. Siapa kata orang di sebelah kamu berpotensi menjadi pengkhotbah? Ya. Amin. Saya rasa kamu berpotensi menjadi worship leader. Wah, amin. Saya rasa kamu berpotensi menjadi gembala. Amin. Amin. Mulai hari inilah kita, apabila Tuhan menanam suatu, apabila Tuhan memberi satu visi, don't shy away, but ambil dengan iman. Oh Tuhan, ini dia visi untuk saya. Saya ingin kembangkan dia. Ya, saya ingin kembangkannya. Saudara-saudari, Tuhan ingin melihat kehidupan kita berbuah-buah. Inilah yang Tuhan inginkan. Pada suatu hari kita akan menghadapi Tuhan. Betul? Betul? Kita akan menghadapi Tuhan. Tuhan tuh bukan seorang disiplin guru besar ya, ambil rotan tuh menunggu kamu hadapi dia. Apa yang kamu lakukan? Tidak. Tuhan akan melihat dan kamu juga akan melihat, wah, so many missed chances. Apa tuh? Chance yang telah Tuhan berikan kepada kamu tidak lakukan. So many missed chances. Kamu akan dibenarkan ke dalam syurga. Itu tidak ada masalah. Apa masalahnya? Kamu akan rasa kesal. Kenapa? Karena Tuhan katakan pada masa itu, you could have been this. Kamu dapat menjadi sebegini. Yang lebih lagi dalam kehidupan. Tapi kamu tidak ada ambil peluang. Macam itulah. Masukkan, silakan masuk ke syurga. Kesal kamu? Kesal kah? Amin. Saya agak rugi, Saya akan rasa, karena banyak orang yang mungkin saya tak berkhotbah, saya tak memberitahukan mereka tentang Yesus, mereka berada di neraka sekarang. Kesal kan kita? Amin. Hari ini peluang untuk kita masih ada. Amin. Oleh itu Tuhan tegur, beri nasihat kepada kita. Tuhan sangat bagus. Masih kasih kita chances after chances. Come on. Berilah peluang kepada kita sekali lagi untuk melakukan yang terbaik untuk dia. Amin. Syukur pada Tuhan. Mari kita satu tepukan gemuruh. Mengatakan, oke Tuhan, saya sangat syukur pada kamu. Mulai hari inilah saya akan melakukan yang terbaik. Potensi yang telah Tuhan berikan. Mari kita berdiri. Ya. Dengan worship leader untuk datang.